I love you, I love you. My people, e get limit o. Breaking news. Una know say Leo Edochie and Yul Edochie dem come dey fight o. Una go come dey ask una sef, why two brothers wey dem dey come outside dey show as if dem be the best, dem love each other, dem don indulge themselves into fighting? My people, according to information wey come my side, dem don let me know say Yul Edochie don call him brother, him elder brother, wey right from day one, him don support the relationship between Judy Austin and Yul Edochie. My people, dem say Yul Edochie call am, come dey cry, dey beg am say him please want make Leo Edochie and him wife. Una know say Leo dey base for Port Harcourt. Yul Edochie come beg am say he need a favour from them. My people, before I enter into this matter, as dem give me, make I greet all of una according to una time, place and location. Una dey watch our videos. I am super duper grateful. Na this one be Hot Kongosa Gist. Thank you so much. Make una join us for our membership if una like wetin una dey watch here. As dem come tell me this matter, na so I go come explain to una exactly the way wey dem tell me. Dem say last week na im e start when he come call him brother, tell am say him get a very big problem. Na Yul Edochie call Leo. Dem say after wey dem talk finish, Yul come explain am say him dey face a big challenge concerning him pikin. Na so him call am o, because I know say Yul Edochie don accept say DK na him pikin. So he come tell Leo Edochie say him dey get a very big challenge concerning DK. Na him come explain Leo say everywhere wey him don go to register him son DK for make him start school. I know say e be like say DK don get 2 or 2 years and a half, something like that, or 3. So dem don talk say for that in vicinity, there is a no-no. Say him don go like three or four schools, different, different. Dem no wan accept DK o, my people. Dem dey put many, many reasons, and one of the most important one na say, as Yul Edochie and Judy Austin, everything wey dem don do, una know say the whole Enugu, dem don know them. No be say we man dey talk am here. Everybody, no be only for Enugu, but as na that place where Yul dey reside now, dem say dem don know how dem dey come outside, and so many people don frown say dem no go wan get anything with this kind of people wey no get any good positive example for the society. Reasons why Yul Edochie come call him brother say, please, make him help am. My people, make una dey hear wetin dey happen o. Make Leo, at least for some time now, make him carry DK, for the fact say him say DK don strong, make him just beg am say make him carry DK go Port Harcourt, as Yul Edochie no fit register DK, and there is no way wey him go carry DK go village, because I know say schools for village, dem no dey all that straight. You no go dey learn many things. Dem go dey even dey speak Igbo, dey teach all those things. Dem say Yul Edochie want make Leo help am at least for this year, until when he settle well well, he refresh himself, him and Judy Austin, make Leo help am carry DK go Port Harcourt. Unto say make DK go Port Harcourt go school, because he feel say for that side many people dey mind their business, and many people no go even put head, no go even put eye well well say na who be the parents. Dem no even mind. Unto say Port Harcourt is more exposed, more civilized comparing to Enugu in a way, because Port Harcourt something dey happen well well, and people wey don waka well well dey Port Harcourt more. Unto say you can also get different tribes. So he feel say that place go better for DK to start in school, my people. That's why I say Yul Edochie and him brother Leo, dem don indulge into fight. I love you, I love you. E get limit. Dem don come tell me say, as dem explain to me, when Yul Edochie come explain him brother finish, na him brother come talk say, openly tell am say, this decision, he no go fit take am alone. Say he get wife first, and secondly, he don born finish. So him pikin dem don big. He no get no small pikin wey go dey for house. So if he bring DK, na with who he go stay for house? Say he know very well say him wife get business. Him ma, he dey do him own. So how dem go dey go school runs at that age? But nevertheless, make him talk am with him wife. Na so dem say Leo tell him brother o, because Judy Austin ma don tell Yul Edochie say this year DK no fit still stay for house, because as of then, since wey dem born am, dem say DK never get better school, just small small things wey dem dey go here and there, or dem dey put am for one kindergarten, dem go just pay maybe 1 week if dem wan go do shooting, this, that, place wey go dey with other friends. But now dem wan put am for normal one wey go dey go come back, go come back every day and go spend more time with more kids, interact more, because they say DK get problem for interaction. Na so they explain me, tell me o. Say DK dey suffer from interaction due to the fact say he no dey even mingle with so many kids of his age because of him papa dem. People no dey even want make DK dey come close to him children because they feel say there is nothing good wey that their pikin go learn from DK because of how their parents dey go dey come outside, dey do this social media display and everything more wey don concern May, wey everybody home and abroad don hear. My people, make una hear wetin happen, because na the way wey they explain to me, na me ma I go explain to una. They say, according to wetin they explain to me, after much more, Leo come call him brother. Then Yul Edochie come dey feel say Leo go tell am say, "Okay, fine, I don talk to my wife. He say make you bring the child or something so that dem go start registration against this September." I know say na now wey school go close, what time dem suppose to find registration and people already matter start. They say na there wey the matter start. They say Leo Edochie come tell him brother Yul say there is no way wey him go accept DK for house, because as him come talk to him wife, make una see person wey dey respect him wife. Sorry, my people, make I just cut this one small, make I talk for this matter. When dem tell me this matter, I come tell the person say, so Leo Edochie know say you must respect your wife. So Leo Edochie know say you suppose give your wife priority. Then he see wetin wey Yul Edochie do May. He no fit even that time come outside tell him brother say you must respect May, you must listen to her, you must give her priority, say na the mother of your kids. He no be fit even do am. But now when him brother Yul don dey ask am for something, unto say, "Give me a helping hand for this term while I sort out how we go stay, where we go stay, if we go finally stay for Enugu." Now him come know say him get wife wey go go consult. My people, na this point wey I say before I forget, make I bring am up. Then make we enter into this one as him dey. As dem tell me, una start go explain to una, dem say to all, Leo Edochie him wife tell am say there is no way wey Judy Austin pikin go enter into their house. My people, una don hear am. People wey before before dem say dem dey wan side Judy Austin back back. Now wey e don become say make dem help am openly, dem say the wife frown say no. How come small pikin like DK go come inside house? Say she don born finish, him children don big finish, and above all, she no dey ready to enter person like Judy Austin inside house. Say yes, quite sure. Say Judy Austin na Yul Edochie and former person wey get now bed, nothing more. He no want make him friends and colleagues come dey look am somehow. They say na so Leo Edochie wife tell Leo. And people na dey hear wetin dey happen. Leo come tell Yul, na there the kasala come start. Yul come dey blame him brother say he never help am for one time. Say anytime wey he don need him brother help, he has never been there. Say he is very much disappointed. Say small favour wey him beg him brother, say make him brother just dey with the pikin wey na DK for just this first term while he is sorting out if they are going to stay in Enugu permanently or come out from that area, go for another area wey they no go too know them, all those things. Make the boy no miss class, make him dey with him elder brother. After all, and DK, wetin wey dem talk o, say DK don understand so many things and he don know how to beg even if he wan go toilet, all those little little things. So e no go give am much stress. They say Leo Edochie talk say is a no no. My people, now they don talk say Yul Edochie and Judy Austin, they don run kitikiti, they don run katakata, they find better place. No be because they say the one of the places them, as they explain to me, the schools wey dem wan accept and Star, those schools, they say Judy Austin no like am. Judy Austin want better schools, schools wey all those pikin dem wey, you know, all these Ajebota and all these things. Then those schools ma, they say they no want DK because they have principles. Say even though they know say na private schools, but still like that they have principles, and many of the parents wey their pikin dem dey for those schools, they are very very responsible. They are private people. They no want make Judy Austin dem dey come with camera, Yul Edochie dey come with camera, all those things wey dem dey do. Say some parents no even want make dem know say their pikin dem o, or anything o, dey go for those schools. Say for the fact say Judy Austin and Yul Edochie dem dey bring out, dem dey sample themselves, wetin go tell them say tomorrow Yul no go come with camera, say dey come pick DK, go dey show other parents or other parents' kids and putting them at risk unknowingly. So, and then they no wan compromise any student, neither any parent, because of taking this boy wey dem call DK for school. Dem say like two or three schools, better ones wey Judy Austin see say im go fine. You know say Judy Austin want the best for im pikin dem. Na there wey Judy Austin dey comot all the money for Yul Edochie pikin wey no be even Yul Edochie own. My people, make una see how wetin dey happen now. Dem don talk say dem no know wetin dem go do, because as Leo no accept, and those schools wey Judy Austin eye dey, wey im wan just dey rub shoulder say as May Edochie, im own children ma dey for private schools, dey do well, better schools, very very, you see, sophisticated, fine fine schools. Na so she ma want make DK start to dey enter into private, better, posh schools. But those posh schools, dem don talk say is a no no. Dem no dey accept DK because of the parents. Children dem wey dem dey here, their parents are very very rich but silent. Their parents dem dey very very, as in very very private. Dem no want anything concerning social media. And for the fact say people don know wetin wey Yul and Judy Austin dey do out, una don see how now DK school, e no go go this term, unless by the grace of God, or maybe if Yul Edochie bundle am, send am go Judy Austin village, or bundle am, send am go Pete Edochie village. Maybe there dem fit look after am, but I no think, because Barrister no too like that pikin, and Pete Edochie ma, he is not in, e no get strength to dey waka up and down with pikin. So my people, na this thing wey dem say dem dey happen right now for Judy Austin and Yul Edochie side concerning DK is a very very bad and sad one, because of wetin im papa dem dey do. Now the pikin no go go school. If na Yul wey don say DK na im pikin o, if Judy Austin wey don give DK as Yul im pikin o, all wetin dem don do, una don see. That's why dem dey say make parents dey dey very careful wetin dem dey do, because that thing fit even compromise the child tomorrow without knowing or unknowingly. Na im don happen to DK now. Im brother Leo don say no, he no dey take DK. There's no way DK dey come Port Harcourt. And schools wey dem fine, wey dem strong, wey dem get very reputation for Enugu, dem say dem no dey accept DK. My people, me I go rest my case here. I draw my curtain here. Make una feel free to drop una comments. For me, I dey happy say schools dem don talk say dem no dey take that boy, because their parents, especially im parents dem, we know say the boy no get fault, but na the thing wey im papa dem do. At least Judy Austin, wey na she be the biological mother, the thing wey she do now, the thing don dey backfire against her. My people, thank you so much. Like always, make una feel free, and if una like wetin una dey watch here, make una join our membership. This is Hot Kongosa Gist. Thank you so much. I will catch you guys in my next one. Ciao.